Wa aqallu dzalika salasun aw sab'un. Kemudian paling minimal ungkapan nyang tabaca nyang ka neupeugah bunoe nangku, lhée goe atau kadang-kadang tujoh goe. Kemudian, summa liyashra' asra dzalika fi ta'awudzi. Watée lheueh baca demikian, lheueh alhamdulillah, alhamdulillah, ayo masuk kita kepada mengucapkan na'udzubillahi minasyaitonirrajim, qasidat tilawah yang kira-kira tabaca a'udzubillah karena na rencana geutanyoe untuk memasuki di dalam membaca ayat Al-Quran. Karena apabila taneuk baca dalam ayat-ayat nyang leubeh gét, geuyue baca ilée adalah a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fasta'id billah nangku. Karena geutanyoe seakan-akan na rencana teuh keupeue taneuk peugét lagée nyan, qasidat tilawah summa liyatlu asrahu qaulahu ta'ala, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Ya. Lagée nyan peunoh deungon adab, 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 baru lé geutanyoe tapeugét la ilaha illallah. Sesudah geutanyoe taucapkan kalimat la ilaha illallah, summa liyujib amra maulana al-aziz biqaulihi, "Labbaika maulaya wa sa'daika wal khair kulluhu fi yadik, wa ha huwal abdul faqir al haqir, biwahdika bitahlili munkhali'an min kulli syirkin wa min kulli taghyirin wa tablilin, biqaulihi mukhlisan min qalbih dzakiran li rabbih, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ila akhiri duri sabhatihi minat tahlili." Kemudian sesudah ada tanyan padi-padi peumono wal yatlu asrahu qauluhu ta'ala, wa fa'lam annahu la ilaha illallah. Alheueh takheun tanyan dengan kalimat phon geuucap, "Annahu la ilaha illallah," summa liyujib amra maulana. Kemudian manusia yang berzikir hendak menjawab, peue tajaweueb, amra maulana al-aziz biqaulihi labbaika maulaya. Kemudian kalimat nyang ka lheueh takheun dengan la ilaha illallah, di geutanyoe harus kira-kira taikuti, tasahuti barang nyang neuyue, barang nyang neupeurintah lé Allah Azza wa Jalla, dengan peue taikuti dan taturuti, labbaika maulaya wa sa'daika wal khair kul. Adalah fa'lam annahu la ilaha illallah, tamah labbaika maulaya wa sa'daika ya wal khair kul fil yadik, wa ha huwal abdu al faqir. Nyoe lôn ya Tuhanku jinoe, sidroe hamba Droe nyang gasien dan nyang hana sapeue na keumampuan, biwahdika. Sang kira yuwahhiduka sang leubeh cocok. Biwahdika, deungon lôn peuesa Droeneuh, bitahlili, dan kemudian lôn munkhali'an min kulli syirkin, lôn minah, khala'a, lôn cabot, hana lôn dang lé ya Tuhanku, lôn pujoe Droe, lôn peusidroe Droeneuh, tapi lôn jinoe deungon kon lé lôn lakukan segala sesuatu, tetapi munkhali'an min kulli syirkin. Lôn tulak seluruh barang-barang nyang jeuet keu kongsi ngon Droeneuh, wa min kulli taghyirin, apapun yang merupakan syirkun, apapun yang terjadi jeuet keu taghyirun, barangkapeue nyang na nyang jeuet keu tabdilun nyang ngon Droeneuh mandum hana lé bak lôn, dengan kata-kata mukhlisan min qalbihi dzakiran li rabbih, la ilaha illallah. Nyatanya na dalih afdaluz dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, teungoh siat katanya. Andai lheueh nyan ka memang ka iteurimong lé dada ka glah, baru teusebut la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Di na treb takheun ila akhiri duri sabhatih minat tahlil. Abéh ujong aneuk taseubeh tu niko. Nyang aneuk taseubeh 30 aneuk, 30. Nyang taseubeh 100, 100. Nyang aneuk taseubeh 10, 10 niko. Ha, jadi begitu, begitu, begitu sampai akhir jih. Oh, lheueh abéh lagée nyan hingga kepada ujong duri sabhatihi minat tahlil, wal ya'uddat ta'awud, wal ya'uddat ta'awudha wa tilawata fi awali kulli duri minha, dan kemudian hendak diulang kembali akan kalimat a'udzubillah, dan kalimat tilawah, "Innal afdalu dzikri," bak tiep-tiep daripada durin minha, sigoe puta, sigoe tanyan, sigoe puta, sigoe tanyan. Wa in ijtaza'a bil marratil ula fala ba'sa. Cit sigoe sagai nyoe. Hana peue-peue, keu sigoe nyoe. Nyoe dua goe taneuk kheun. Dua goe, lhèe goe taneuk kheun. Maksud lhèe goe tamat, lhèe goe puta. Wal yuhafidz dzakiru ala ihdari qalbihi li ma'na tahlil liyafuza bi samaratihi wa yastadi'a qalbuhu bi azimi anwarih. Selesai daripada adab nyang kana, juga tamah laén, wal yuhafidz dzakiru ala ihdari qalbihi li ma'na tahlili. Hendak dijaga, dipeurhati, dihati-hati lé ureuëng nyang zikir, bak watée zikir jih, peue atra nyang harôh tajaga bak watée zikir, ihdari qalbihi li ma'na tahlil. Diucap di babah la ilaha illallah, disambot lé até makna nyang teukandong dalam la ilaha illallah niko. Keupeue meunan takheun bak babah dan pakon bék leupah dalam pandangan até, liyafuza bi samaratihi, supaya nyan mendapat keuntungan dengan mendapat imbalan dan faedah zikir, wa yastadi qalbuh bi azimi anwari, dan akan tersinarlah dada dan hati manusia itu dengan semata-mata kebesaran sinarnya, faedahnya yang lahir daripada la ilaha illallah. Óh ka troh bak tingkat nyan cara meunan tapeugét, wa tahsulu lahul hiryatu, wa tahsulu lahul hurriyatu al-udma min riqihi li syai'in minal kainat. Bak watée nyan kheueh meunyoe ék taikuti lagée nyan, meunan cara dalam berzikir akan mendapat keuntungan bagi jih. Peue atra jeuet keu jih, keu ureuëng nyang meurumpok al-hurriyatul udma. Ka beutôi-beutôi merdeka. Ka beutôi-beutôi nyoe geujeuet kheun ka jeuet keu hamba di dalam pengakuan, kon lé hamba dalam keujadian. Ka jeuet beutôi-beutôi gobnyan keu manusia nyang merdeka, nyang leubeh tinggi deurajat. Makna hurriyah udma adalah merdeka dalam pengakuan, bukan merdeka dalam keujadian. Pane gobnyan ka gleh? Mir riqihi, daripada adalah riqnya seseorang. Pakon keu jeuet barokon jih riqul li syai'in. Barokon geutanyoe jeuet keu namiet bagi benda. Namiet harta, namiet jabatan, namiet kedudukan. Meunyoe jinoe lagée-lagée ka leupah ngon atra nyan tu. Pane syai'un nyan minal kainat. Oleh benda-benda nyang laén hana lé. Seakan-akan melepaskan diri daripada sesuatu terikat nyang laén ka geutanyoe, tapi geutanyoe ka jeuet keu beutôi-beutôi daripada hamba Allah Taala. Kemudian, wa yatahalli birrutbatil ulya wasyaraf al, wa yatahalli birrutbatil ulya wasyarafil abha bi istinadihi ilman wa halan zahiran wa batinan ila maulahu al-munfaridi bil miski wa tadbiri alladzi la nafi'a wa la darra siwah alal umum tabaraka wa ta'ala ni'mal maula wa ni'man nasir. Selesai daripada barang-barang nyang lagée nyan zikir 10 goe, limong goe, bui-bui nyang ék. Kemudian apabila ka dah geutanyoe daripada riq li syai'in minal kainat, wa yatahalla birrutbatil ulya, dan dia itu telah dihiasi dengan martabat yang tinggi. Meunyoe ka gleh atra nyan, wa yatahalla nako birrutbatil ulya, geutanyoe ka geuhiasi dengan pakaian martabat yang tinggi, wa syarafil abha, kemuliaan yang memang kemuliaan yang megah, yang hana penghabisan. Dengan peue geutanyoe ka jeuet keu makam keudua, karena ka gadôh nama nyang pertama, bistinadihi ilman wa halan zahiran wa batinan. Karena pakon? Karena jih ka diikat droe jih secara ilmiah ka diakui, secara sikap ka dituruti, secara lahir ka nyata, secara batin ka nyoe, sama dengan jih lahé, batin, tutoe, sikap dan bawaan ka beutôi-beutôi seurah droe kepada Maulana, nyang Allah nyan adalah Al-Munfarid, tunggal Allah dengan menjaga sesuatu dan tunggal Allah dengan mengatur sesuatu. Allah Taala itu la nafi'a wa la darra. Allah yang kira-kira mengatur sesuatu bil miski wa tadbir alladzi la nafi'a wa la darra siwah. Hana nyang sanggup memberi manfaat, hana sanggup memberi mudarat selain daripada Allah Taala di ateueh secara umum. Secara lahé bi manfaat Allah, bi mudarat Allah. Maka geutuléh alal umumi. Makna alal umumi, secara umum jih mandum Tuhan bi. Secara khusus, ya, kon na nyang ka geubi Tuhan nangko. Secara khusus ka meuikat ngon laén nangko. Iban secara khusus meuikat ngon laén. Bi kaya Allah. Peue atra nyang meuikat ngon laén. Peue atra nyang neubi lé Tuhan jeuet. Kemudian barô meuikat ngon peue laén. Nikmat Allah bi kaya. Kemudian teuh lheueh neubi kaya lé Tuhan, karena Allah nyang bi pasti jeuet. Kemudian teuh jeuet barô meuikat ngon peue laén. Peue jeuet meuikat ngon laén, ngon peue jeuet. Bak soe jeuet nangko. Ha, nyan nyang keu laén nangko. Na muphom, Allah neubi kaya sidroe ureuëng. Nyan Allah. Ngon peue jeuet kaya? Ngon meukat. Ngon peue jeuet kaya? Ngon pajoh gaji. Ngon peue jeuet kaya? Ngon bi péng lé gob. Ka. Bak soe deuh kaya? Bak ureuëng. Kon Tuhan peujeuet kaya, jeuet kaya bak Tuhan. Kon Tuhan jeuet peujeuet kaya, deuh kaya bak Tuhan nangko. Jeuet kaya dan deuh kaya kon bak Tuhan. Jeuet kaya kira-kira jih deuh taeu jeuet kaya ngon ipiôh péng nangko. Nyang peujeuet Tuhan. Nyang peujeuet Allah, deuh jeuet nangko. Laén deuh jeuet, laén peujeuet nangko. Peujeuet Allah, nyan hakikat. Deuh jeuet nyan ka syariat nangko. Meunyoe nan huköm ateueh soe keunong, huköm hana keunong bak hakikat. Huköm keunong bak syariat nangko. Meunyoe Allah Taala bi sen keupada geutanyoe, bi kaya bak ureuëng meukat, sama dengan nyan hana huköm. Deuh kaya ngon peue? Deuh kaya ngon meukab, ka keunong huköm, nyan ka syariat. Bak soe deuh kaya? Bak ureuëng. Jadi keunong huköm bak ateueh ureuëng nangko. Ureuëng kaya lam meuneukat sama dengan keunong zakeuet bak ureuëng kaya. Hana keunong zakeuet bak kaya, hana keunong zakeuet bak ureuëng bi kaya nangko. Na beda nangko? Ha, nyoe ka meusapat syariat ngon hakikat nangko. Nyang geutaklief bak geutanyoe hana hakikat nangko. Meunyoe geutaklief hakikat sama dengan ureuëng kaya zakeuet Tuhan bi nangko. Pakon ngon nyan boh, karena droeneuh nyan bi nangko. Meunyoe nan, inilah lé geutanyoe nyang geutaklief bisyara. Watée neubi seunang lé Allah Taala nangko, Allah nyang bri. Balek, watée troh neubi gét lé Tuhan, roh geutanyoe keu ikot buet gét, nyang bi Tuhan. Deuh gét. Ha, na saboh keulompok, saboh memang keututuan, saboh keusatuan teuh, ngon keusatuan nyoe meuikat lam gét. Nyoe nan deuh gét ngon na ureuëng atô keusatuan. Bak soe deuh gét? Bak ureuëng nangko. Ha, meunyoe nan jeuet takheun pakon gét lawét nyoe ka geupakat jak lé beuliau jih bak lôn. Payah keu meunan. Meunyoe takheun nyan teuk, payah ka gét, ka geupeugét lôn lé Tuhan lawét nyoe. Bék meunan takheun, meunyoe ureuëng nyan takheun hana soe deungoe nangko. Ék salah takheun, han salah. Bak soe deuh gét? Bak geutanyoe. Meunyoe nan, Allah nyang peujeuet gét, deuh jeuet ngon peue laén, dan deuh jeuet bak peue laén. Deuh jeuet ngon peue laén itu syariat. Deuh jeuet bak peue laén itu syariat. Huköm teuma bak syariat. Meunyoe deuh jeuet ngon peue laén nyan, ngon peue laén nyan barang hareuem, sama dengan secara syariat desya. Deuh jeuet nyan bak peue laén, barang peue laén nyan haleue, sama dengan nyang meurumpok nyan na pahala. Pajeuet ka seunang nangko, ka neubi seunang lawét nyoe lé Tuhan. Pakon keu jeuet-jeuet seunang, meuteumeucue atra gob baroe nangko. Nyan pakri, ngon peue deuh jeuet, ngon jimeucue desya. Ngon peue deuh jeuet, kon ngon jimeucue pakri cit, ngon karena neubi raseuki lé Tuhan, meuteumé gét padé gét peue laén. Nyan pahala. Nyan taci uko bak geutanyoe peue atra nyang ka deuh jeuet ngon peue jeuet nangko. Ngon barang salah jeuet, ngon barang salah jeuet, desya. Ngon barang hana salah jeuet, pahala nangko. Soe desya, soe pahala. Bak soe deuh jeuet, bak geutanyoe, geutanyoe desya nangko. Bak geutanyoe, bak geutanyoe meubuet pahala nangko. Nyoe bak dilôn meunyoe meunoe dua rumoh, hana dawa ambek ôk piléh nangko. Inilah nyang ka dinyatakan lé Teungku, maka kalimat nyang musyarrafah nyoe teukandong di jih, segala sesuatu ka leungkap di ateueh barang nyang ka na, dan sesuatu ka meurumpok lagée nyan dasar jih, maka Allah Taala ka neubi keupada geutanyoe ka neupeurayeuk, dan ka neubi hana ék meudarat meunyoe kon Allah hana ék bi manfaat. Tabaraka wa Taala ni'mal maula wa ni'man nasir. Allah lah saboh zat nyang paleng indah dalam memberi nikmat, dan juga Allah zat nyang paleng indah di dalam memberi bantuan kepada manusia. Walihadza kanat hadzihil kalimah al-musyarrafah jami'ah bainat tahliyah wa takhliyah. ولهذا كانت هذه الكلمة المشرفة جامعة بين التحلية والتخلية، فيتخلى الذاكر أولا من قلبه ويطرد عنه جميع الخواطر الوهمية وجميع الكائنات التي استعبده من جاه ومال ونساء وبنين ودينار ودراهم ومدح وذم ونحو ذلك بقوله لا إله إلا الله، أي ليس ثم سوى مولانا جل وعز. Kemudian, ولهذا كانت هذه الكلمة المشرفة. Karena lagée nyan beuntuk meunoe kalimat nyang ka lheueh taatô taakui lé geutanyoe ka jeuet keu ureuëng nyang hana lé meuikat ngon rik deungon syai'in, tapi ka jeuet keu hurriyatun uzma. Cara nakée ka atô lé Teungku, nalah kalimat la ilaha illallah. Kalimat musyarrafah itu satu kalimat yang dalam kalimat nyoe jami'atan bainat tahliyati wa takhliyah. Kalimat la ilaha illallah meusapat dalam kalimat nyan satu kalimat dua kandungan. Kandungan nyang pertama dijih jeuet keu tahliyati dan kandungan nyang kedua dijih jeuet keu takhliyati. Kalimat la ilaha illallah di satu sisi sebagai alat takhliyah dan di lain pihak sebagai alat untuk tahliyah. Makna takhliyah adalah takhalli. Makna tahliyah itu tahalli. Di dalam hukum agama adalah at-takhalli muqaddam ala tahalli. At-takhliyatu muqaddamun ala tahliyati. Takhalli adalah harus didahulukan, lalu kemudian baru urut yang kedua tahalli. Peugleh langkah awal, menghias langkah berikut jih. Kalau demikian, dalam la ilaha illallah na dua peue. Satu takhalli, la ilaha, takhalli, ubena pinah, pinah, pinah hana. Illa Allahu, sudah tahalli. Jadi dalam kalimat bunoe la ilaha illallah nyang tamulai, lé geutanyoe bak watée zikir nyan pakon keu jeuet deungon zikir nyan jiék, jiék, jiék deurajat bak ureuëng nyang gét-gét that, karena ban dua peue bak gobnyan, kon sekadar pinah kuta, tetapi adalah lanjut daripada sesudah hilang kuta, antai lheueh kabeh hana lé nyang gét nyang brok, maka meutamah deungon nyang gét. Andai kata pinah barang brok hana meuhiah deungon gét, ka itamong di dalam gét. Tetapi antai lheueh hana lé barang brok, tamah deungon kon ngon ka hana lé brok, tapi tamah deungon gét. Oh hana lé uteuen lam kayée, kon sekadar abéh maté kayée rayeuk, tetapi udeb seulaman barô nangku. Itulah udeb seulaman barô itu tahalli. Sedangkan boh uteuen awai itu takhalli. Nyoe nan ngon toh takhalli dan ngon toh tahalli, yaitu fayatakhalla dzakiru awwalan min qalbihi. Maka yang pertama yatakhalla. Ngon kha. Maka ureuëng yang pertama dibersihi lé ureuëng zakir, lé ureuëng nyang meuzikir la ilaha illallah, lé geutanyoe nyang meuzikir nyan deungon kalimat awwalan min qalbihi, yaitu la ilaha, nyan bak watée nyan lé geutanyoe geukheun takhalli. Peue atra nyang teutakhalli barang nyang dalam tuboh geutanyoe, maka lé dzakirin awwalan min qalbihi wa yatrudu anhu jami'al khawatir. Kemudian ditulak lé la ilaha daripada bak tuboh jih dalam keuyakinan jih, peue atra nyang jitulak lé la ilaha, jami'al khawatiril wahmiyah. Seluruh barang-barang nyang meugureh-gureh nyang wahmi, allati ista'badathu min jahin wa malin wa nisa'in wa baninin hingga akhir. Meunyoe nan dipeugleh lé ureuëng meuzikir langkah awal daripada até jih, dan adalah ditulak daripada até jih, peue atra itulak, jami'al khawatir wahmiyah. Nyang phon peue atra-atra nyang na meuwaham itulak lé la. Dan nyang keudua jitulak lé la jami'al kainat. Kainat-kainat tersebut adalah ista'badathu min jahin, nyang kira-kira tapeugét nyan keu satu alat nyang paleng sayang teuh daripada peue atra barang paleng teusayang taibadat, nyan barang tapeugét-peugét. Malin, itu saboh barang nyang ista'badathu. Nisa'in, Baninen, dinarin, dirhamin, madahin, kemudian wa dzammin, wa nahwi dzalika. Ngon peue gadôh nyan? Deungon la ilaha illallah. Ha, ulang. Deungon kalimat la ilaha illallah, bak takheun la ilaha, bak watée nyan kheueh beugadôh lam até teuh peue atra, jami'al khawatir nyang wahmiyah. Ubena khawatir-khawatir nyang wahmiyah nangko. Khawatir nyang wahmiyah nangko. Kon khawatir nyang kira-kira jih nyang syok. Kon khawatir nyang dhaniyah. Pakri cit khawatir wahmiyah gadôh nangko. Meunyoe khawatir wahmiyah gadôh, khawatir syak leubeh lom gadôh. Khawatir dhan leubeh lom gadôh nangko. Meunyoe hana lom gadôh khawatir wahmiyah, maka sama dengan la ilaha hana sah nangko. Teupat toh hidup wahmi nangko. Teupat toh na wahmon nangko. Dalam la ilaha teupat toh na wahmon nangko. Bisa jadi na wahmon bak geutanyoe. Bisa jadi na wahmon bak droe buet. Bisa jadi na wahmon bak tulisan nangko. Sini ku berarti ni. La ilaha. Nyang jeuet keu wahmon nyoe bak ilahun nangko. Bak ilahun nyoe na wahmon nangko. Peue pakon bak ilahun na wahmon? Peue atra nyang jeuet keu wahmi? Nyang jeuet keu wahmi adalah ilahun ma'budun bihaqqin. Na wahmon bak ma'budun bihaqqin? Hana nangko. Na wahmon bak ureuëng kheun mak? Hana nangko. Pat cit wahmon nangko? Bak lafai ilahun nangko. Peue atra nyang jibi wahmi di lafai ilahun nangko? Nyang jibi wahmi di lafai ilahun bukan ma'budun bihaqqin nyang jibi wahmi. Nyang jibi wahmi afrad ma'bud bihaq nangko. Na meuteumé nangko. Meunyoe hana, hana teuh nangko. Meunyoe ka seri-seri hana teuh, teuteumé teuh nyang pat nyang meuteumé na nangko. Ilahun makna jih ma'budun bihaqqin, saboh zat nyang taseumah deungon seubeunarnya. Hana laén nangko. Keumudian teupat toh nyang meuwaham. Bak ureuëng kheun sang-sang na sidroe teuk, kon. Bak droe buet sang-sang na sidroe teuk, bak itu bak Allah, nyan pih kon. Teupat toh nyang meuwaham bak droe kalimat ilahun nangko. Bak droe huruf ilahun jibi waham nangko. Peue atra nyang jibi waham lé droe kalimat ilahun? Ma'budun bihaqqin jibi waham di jih jeuet kon sidroe nangko. Ilahun ma'budun bihaqqin. Padum droe ma'budun bihaqqin meunurot lafai ilahun nangko. Jeuet kon sidroe. Padum cit ubena jeuet. Sidroe, sidroe pih jeuet. Di geutanyoe tukang kheun, sagai-sagai hanjeuet na sidroe teuk nangko. Bak droe buet meusidroe bayeuk hanjeuet na sidroe teuk nangko. Teupat toh nyang meuwaham bak droe lafai. Meunyoe meunan la ilaha jitulak lé takhalli lé ilah, peue atra nyang jitulak? Tulisan nyang pat nangko. Peue atra nyang jitulak? Nyang wahmiyah. Toh nyang wahmiyah? Nyang toh wahmiyah nangko. Nyang leubeh bak sidroe nangko. Nyang sidroe hana wahmiyah, dakok nangko. Nyang leubeh nibak sidroe ma'bud bihaq nyoe waham. Bak soe waham? Bék bak ureuëng kheun. Bak soe waham? Bék bak droe Tuhan. Bak soe waham? Bak droe kalimat. Lé kalimat nyan jibi waham jeuet leubeh. Pakon lé kalimat nyan jibi waham jeuet leubeh? Ya, karena kalimat tersebut adalah saboh kalimat nyang geubri nama jih, adakala takheun isim nakirah, adakala takheun lafai kulli. Pengertian isim nakirah dan lafai kulli itu saboh lafaz yang menunjukkan kepada satu makna tidak dibatasi afrad. Nyan droe nangko. Nyan ilahun ma'budun bihaqqin, padum droe? Sidroe, sidroe pih jeuet. Lhée, limong pih jeuet. Soe peugah jeuet? Ilahun. Pasti peugah peue hana? Hana pasti. Teujalok. Soe tukang teujalok? Lé droe lafai jibi waham jeuet leubeh nibak sidroe. Meunyoe nan peue takhalli la ilaha, toh nyang tidak ada? Nyang itamong lam la nyang hana nyan toh? Itulah nyang jibi waham. Nyang asli Han jeuet roh lam la. Meunyoe habéh dalam asli dalam la, bak watée la ilaha Allah, Allah hana lé bak nyan nangko. Ya. Buka. Taistirahat siteungoh detik, pateng kutanyong. Meunyoe hana, dan nak confirm tu. Itulah berhubung kana la nafi jeunèh keu nangko, meuncit nanti ngai nangko. Sampôh mandum. Hai, meunyoe tasampôh mandum, dan tu sigoe tamong sigoe, tamong dah leubeh biet. Antai kai teubiet nyoe jeuet keu ureuëng kafé, ngon illallah, tamong nyoe. Sira ureuëng kafé, illallah jeuet keu ureuëng Islam nangko. Han ngon asyhadu barô jeuet kan? Ya, itulah droe lafai, jibi lafai, jibi waham lé ilahun, isim nakirah, itu nyok kepada saboh makna, peue makna? Ma'budun, padit droe? Hana musti. Karena keu isim alam. Ya? Sidroe, meunyoe leubeh, jeuet, soe kheun jeuet? Lafai. Meunyoe na nyang la, nyan keuh nyang meuwaham nyan nangko. Man pasok, meunan ditanyong. Jadi, teungku-teungku kheun nyan na meuwaham, kon lôn tukang bi waham tu. Man bak droe Tuhan, ina tialok dua, bak Tuhan pih hana nangko. Soe cit, lafai. Nyoe nan la ilaha nyang toh nyang tidak ada. Nyang meuwaham leubeh daripada sidroe. Nyang sidroe hana itam, han jeuet tamong lam la. Meunyoe han jeuet tamong dalam la, bak watée takheun la ilaha, la ma'buda bihaqqin nyang meuwaham. Ma'bud bihaqqin nyang tahkok, hana itamong dalam la. Sebagai bukti jih hana itamong dalam la, iho tapeudeuh ukeuen deuh, ilallah iho deuh. Ilallah deuh bunoe, nyoe ka tanyong hana roh inoe bunoe nangko. Mata kisah debat nyoe beuet jameun, undang-undang istisna bék habéh. Mustasna men keuh? Ha, meunyoe habéh mustasna men, hana istisna nangko. Kiban kulluhum? Ha. Ha. Nyan kulluhum hana rôh satu, ya. Meunyoe kulluhum bak 33 rôh, han takheun illa wahidah nangko. Nyan keuh, sataftariqu dikeu kan? Kulluhum sataftariqu, ubena mandum-mandum nyang parak, tapi pré saboh. Peunan? Horot cuma, horot pré saboh. Meunyoe hana pré saboh, mandum beutôi. Mandum finnar, hana sah kheun illa wahidah nangko. Sabab han sah peuteubiet, han sah istisna kana ka habéh mustasna men. Ka. Meunyoe nan ta-eu teuh meumana istisna nangko. Istisna kan nyoe beuet jameun ka geutuléh. Peue atra istisna? Ma laulahu la dakhala fil kalam kah? Peue makna la dakhala nangko? Istisna adalah sesuatu laulahu la dakhala, andai kata kon na jih, jih-jih roh. Meunyoe nan deungon kareuna jih hana roh, atawa deungon kareuna kon jih, deungon jih tapeuteubiet. Meunyoe kulluhum mandum jih laulahu la dakhala fil kalam, tali tamong tapeuteubiet, kon geutuléh laulahu la dakhala fil kalam, laulahu, laulahu, kon la dakhala pakri cit. Pakri cit, laulahu sunggoh tinggai dalam. Seukira hana teubiet tinggai nangko. Nyoe kon laulahu teubiet, laulahu la dakhala. Meunyoe nan istisna yoh gohlom, yoh lé tamong. Ya, nyan pai ka makna la ilaha illallah nangko. Mah hana meuteubayang makna lagée nyan pakri. Han jeuet hana teubayang nangko. Han jeuet hana teubayang nangko. Karena barang na hana meubayang, sagai-sagai han jeuet nangko. Nyan seukira hana meurumpok inoe, tatanyong-tanyong. Tapeuteubiet pat nyang meuwaham. Pat toh meuwaham nangko, nyoe pat ka meurumpok tulisan nangko. Ha, berarti na nyoe nyang ka peugah lé Teungku peugah na waham. Peue atra nyang meuwaham? Sang-sang, sang-sang nangko. Ha. Peue atra sang-sang? La ilaha. Ha. Meunyoe kon ramé-ramé, abéh mandum, saboh, abéh mandum, Hanjeuet nangko. Meunyoe la ilaha jeuet ramé-ramé, habéh mandum. Meunyoe keubah saboh. Meunyoe saboh la ilahun hanjeuet leubeh, habéh mandum. Hanjeuet ngui nangko. Meunyoe nan peue cit, wa yatrudu anhu jami'al khawatir. Watée jikheun lé la ilaha illallah lam até jih, jitulak daripada kalimah la itu ubena mandum-mandum nyang digureh-gureh lé até jih, gureh peue nyoe? Khawatir wahmiyah. Sang-sang na leubeh nibak sidroe nangko. Dan jitulak lom, peue jitulak lom nangko? Jitulak lom akan jami'al kainat. Watée jitulak lé kainat, mandum-mandum alam nyoe hana kon Allah, kon Allah, kon Allah. Artinya peue makna? Mandum alam nyoe kon dalam posisi wujud, tetapi dalam posisi adalah adam. Kalaupun dalam posisi wujud, itu wujud bil ijad. Teuma kainat nyang na pakri, allati ista'badathu man min jahin. Alam-alam nyang kana nyoe merupakan teumpat nyang paleng jeuet keu jipegang lé manusia. Peue atra teuma alam ngon nyan seakan-akan pegangan geutanyoe keu nyan mandum, na jahin nyan barang. Sidroe keumeugahan ngon nyan meurasa geutanyoe angkuh. Malin deungon na péng, nisa'in deungon kana na suami isteri, baninen deungon na, kana geupeugah al-malu wal banun nangko, dinarin, dirhamin, madahin, ngon puja-puja hon tajak hana pri peugah geutanyoe, zamin, atra nyan mandum hana, wa nahwi dzalik. Ngon peue beugadôh-gadôh atra nyan mandum, biqaulihi la ilaha illallah. Dengan qaulihi la ilaha illallah. Peue makna? Ai laisa sama siwa maulana. La maulana, laisa sama siwa maulana. Maulana? Hana teumeung dalam laisa. Ka meunan nangko? Laisa sama siwa maulana. Maulana hana teumeung di dalam laisa. Meunyoe nan ma'bud bil haq nyang asli hana roh dalam la. Nyang roh toh cit nyang mubham. Soe tukang bri waham, lepai nangko. Ai laisa sama siwa maulana jalla wa azza. Pane teuma nyang siwa maulana laén nyang min jami'il kainat alal umum. Toh Allah Taala nyang hana roh itamong dalam keunan, itu man huwa ghaniyun fi nafsih. Hana peureulée keu gob bak watée wujud, au yaftakhiru ilaihi fi asrin ma, atau sama dengan kon droeneuh nyan hana peureulée keu gob, tetapi droeneuh nyan ubena gob peureulée droeneuh nyan. Apabila tapeugah lagée nyan, hatta yastahiqa ay yu'bada, nyoe kon ya nangko. Hatta ay yastahiqa ay yu'bada, kon yu'ida nangko. Sehingga zat nyan nyang layak taibadat, au yuta, nyang layak tataat, au yukhaf, nyang layak dia tu, au yu'alu alaihi, atau Allah Taala saboh zat nyang layak tapeugét pegangan tasadia droe daripada nyan, pat tasadia droe bak Allah Taala fi asrin ma, daripada mencari apapun daripada barang nyang taneuk mita, beuseunang, beurayeuk, beu-ubeut, bék sakét, bak Allah Taala. Bal jami'uhu ajiz, bahkan seluruh jih bandum-bandum nyang kon Allah itu ajizun atammal ajzi. Nyang kon Allah Taala dalam posisi ajizun, bukan sekadar ajizun, pakri cit atammal ajzi nangko. Ubena leumoh-leumoh, blah déh leumoh nyan lom. Si sampurna-sampurna leumoh adalah bak makhluk. Pane meurupa keuleumahan bak makhluk, an isali amrin ma, menyampaikan apa saja ila nafsihi, keu droe han ék peuna manfaat, keu gob han ék bri manfaat. Nyang kon Allah keu droe han ék bri manfaat. Takeubah patong saboh, teututong hana jalai teubiet plueng luwa nangko. Penyembahan nyang ipeugét dalam teumpat penyembahan, peue patong, peue uleue, peue naga, anté duroh keunong gumpa, jih hai teupeu plueng nangko. Anté keunong apui, jih hai teumeuminah nangko. Sama dengan jangankan bi manfaat mudarat bak gob, atra droe hai tulak nangko. Inilah nyang dipeugah di Teungku, fi asrin ma, bal jami'uhu ajizun atammal ajzat an isali amri ma ila nafsihi au ila ghairihi. Meunyoe meunan, fawajaba tardu jami'iha minal qalb. Wajiblah talakukan penolakan nyang kon Allah daripada até teuh bandum-bandum hana, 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 hana. Pakon keu nyang meunan? Wujuduha ka'adamiha bila syak wala raib, na jih ngon hana, hana jih ngon na sama. Wujuduha ka'adamiha, na lagée tan. Hana sampoe na pih. Ék na ragu teuh adak na geukira lagée hana, bila syakkin wala raibin. Sedikit hanjeuet na kira-kira dan hanjeuet juga rebun. Syak 50-50, reb sama dengan ragu brat that, hanjeuet nan. Wa ma wujida ma'a ba'di tilkal umur al makhluqah kat ta'am wasyarab wal miyah wasiyab wan nisa wal banin wal amwal wan niran was salah wal aswat wal hayat wad dulmah wad jannah wan nar min masalihin wal ladzat wa minal mafasid wal alami falaisa minha aslan wa la ya'ulu 'alaiha fi syai'in min dzalik wa la ghairi. Kemudian selain daripada Allah Subhanahu wa Taala, hana sapeue na pih nyang ék memberi manfaat dan tulak mudarat. Kalau demikian, ma wujida ma'a ba'di tilkal umur. Peue-peue nyang tateumé na lagée, peue tateumé bak barang makhluk na tateumé, tutong keunong apui, putôh keunong sikin, tarek pruet keunong makanan. Toh contoh nyang tateumé sang-sang na deuh jih manfaat, kat ta'am mengenyangkan, syarab menghilangkan haus, miyah juga untuk menghilangkan air, siab untuk tôb badan dan na ija, nisa untuk na ngon, banin keu alat bantu, amwal alat bangga, niran alat ukuran, salah juga itu kira-kira jih salahin, na alat sikin, na alat peudeueng, na alat beudé ngon muprang, aswad putéh itam, hayat udeb maté, dulmah peungeuh seupôt, jannah seunang dan susah. Mandum-mandum atra nyan minal masalihi wal ladzati, meuteumé keumeunangan, meuteumé keupuasan, dan barang nyan daripada wa minal mafasid, kon meucéh barang gét, barang nyang reuloh juga demikian, meuteumé alamin, bandum-bandum seunang, susah, mangat, payah, falaisa minha aslan. Hana sapeue na pih. Aneh nangko napa? Dari peugah hana sapeue na aneh nangko. Ka 10 thon tahareuka hana padé, susah sabe, peue hana nama nangko. Ka 10 thon seunang sabe mangat jak lagée peue hana nangko. Tapi geutuléh lé Teungku nyoe adalah laisa maha aslan. Nyoe ka bahasa Teungku Sufi nangko. Laisa maha sama dengan jih kheun jih mandum hana jih, hana pakri, hana zati. Adapun aridi itu bukan na. Nyoe nan kon na seunang bak ureuëng seunang, pucit hana lé susah. Kon na rayeuk bak ureuëng rayeuk, tapi hana lé ubeut. Nyang geukheun na sesuatu yang tidak diikat, diapet lé dua barang nyang adam. Kemudian, wala ya'ulu 'alaiha fi syai'in min dzalika wala ghairih. Dan hana sapeue na teumpat taharapkan diri lé geutanyoe keupada jih. Taharap bak jih nyang ék bantu, han ék. Taharap bak jih nyang kira-kira nyang teutulak juga han ék. Wa fal iltifatu ila syai'in minha amyun. Meunyoe meunan, roh tapeuhadap droe, tapikat droe keupada sesuatu daripada nyan, barang nyan han ék jibi manfaat, han ék tulak mudarat. Meuikat deungon barang nyan pakri. Nyan geutanyoe nyang meuikat ngon atra nyan geukheun dalam pandangan huköm agama amyun wa dulmatun azimah. Lheueh meurumpok buta dan kira-kira tulau nyang rayeuk nangko. Nyoe tangieng lam bahasa nangko nyoe soe le ureuëng teubliek ngon ureuëng buta nangko. Nol kah? 0% nyang teubleuet, tajai nyang buta nangko. Mungken dak geutanyoe pih teuma lam buta nangko cit. Artinya brat meuhadap keu peue laén nyang barang han ék teubi meutarah, han ék tulak manfaat nangko. Maka nyoe geukheun hana saboh teuk kira-kira amyun wa dulmatun azimah. Kemudian wa halatun sai'ah, sikap yang paling tidak diingini. Dan kemudian sikap nyoe pakri sikap nyang hana gét, di na hana gét, ghairun mustaqimah, hana sifeuet nyang akan jeuet keu gét, wa safahun qawiyun, dan geukheun ureuëng safih. Makna ureuëng safih itu lagée lah nyang kana di likot, han jeuet tajok teupeu, wa khaslatun zamimah, dan perkara-perkara yang paling hina dan paling memang hana gét, wa qadrun syadidah, dan juga merupakan kotoran yang sangat busuk, qadrun syadidatun natni, kotoran yang paling brok bau, tajibul mubalaghah fi ghaslih. Apabila keunong geutanyoe di ureuëng gét-gét, karena barang brok that dan mubaya, wajiblah geumeusunggoh-sunggoh pada tarah barang nyan. Peue atra barang nyang hana gét payah taböh, minal bali wal yatahayya al qalb litajalli bin nur. Meunyoe meunan, ubena peunyakét-peunyakét nyang hana beutôi taböh, lheueh taböh nyan pakri, liyatahayya al qalb litajalli bin nur asy-syaki al-lami' min ma'rifatil ula. Siap-siaplah tuboh geutanyoe lheueh tapeugleh untuk menerima, peue atra menerima, meusiap-siapkan até untuk tajalli, untuk tapreh neupuka sinar Allah dengan nur yang bersih, lagi nur tersebut al-lami' min ma'rifatih, di jih gleh dan di jih juga akan bersinar, nyang neubri sinan nyan lé Tuhan min ma'rifatil ula. Nyoe ka surah nyang keudua, teuma. Surah nyang keudua meunoe peugleh. Andai lheueh tapeugleh kotoran, neutuléh lé teungku, tapreh dan tasiap-siap akan troh barang nyang bersinar. Tahiasi deungon barang teusinar. Meunyoe meunan, lheueh peugleh hana tapula balek seulama nyang manfaat, meunyoe udeb leubeh leuhu nibak udeb yoh gohlom gleh niko. Teutapi andai lheueh gleh, pula seulama laén, supaya bék udeb lé atra thon niko. Sang nyoe meunan niko. 6 buleuen taboh rukok, tapeunyeb tasigoe niko, geusai woe niko. Cit-cit meunyoe ka pakai boh, boh yue niko. Meunan cit ka lheueh jeuet, ka lheueh jeuet tawoe bak thot. Andai woe bak thot, leubeh leuhu, leubeh carông ureuëng nyan niko. Carông bak geupeugét maksiat carông, carông bak geupeubrok barang gét, leubeh carông gobnyan niko lom niko. Ka lheueh jeuet, ka lheueh jeuet, ka lheueh jeuet bak maksiat. Bak peugét maksiat, meuhisab bak thot. Bak peugah barang gét keubrok, leubeh carông niko. Apa leubeh carông niko? Peue jak peugah, ilôn lam dayah jih udeb keu ureuëng jih, awak nyoe lagée nyan cit niko. Leubeh carông bak peugah kon niko. Hai keubeuleuheun niko. Nyang keujeuet teuh teubiet ureuëng tanyoe luwa teuh brok niko, na peue tapeugah niko, hai teuh niko. Karena kai tepak sui niko. Oke, cit, andai ka gleh bak barang kuta, harôh tapula ngon barang gleh. Ubé peue tapula, han pula én bayam jeuet pula niko. Bèk meucéh lé tapeugleh uteuen, bubak u tapula bak sawét nyan. Bayam jeuet niko. Tapi ci geubèk pula sapeue niko. Udeb leubeh leuhu bak thon. Mai keu meureuet pangkai tapula kan. Pangkai kira-kira, tamat nyan nah. Kan bayam nyang jeuet tapula di dalam gampông tu. Leubeh banyak tapula niko, tapula pih han bahan niko. Nyang penting pula niko. Ha, 20 uroe ka jeuet dapat tiga niko. Kemudian inilah barang-barang tersebut lé geutanyoe hana tapeuduli kepada barang nyang laén, bahkan meunyoe tapeuduli kepada barang laén, nyoe teumasok geukira ka teumasok pandangan kepada barang nyang hana manfaat dan hal nyang sai'ah dan barang geuthab hana beutôi dan adalah kadar nyang syadidah. Apabila lagée nyoe pakri até geutanyoe siap-siap untuk tateurimong peue nyang neujok lé Allah Taala. Falamma ghasala dzakiru qalbahu bidzalikan nafi. Oh, ka gleh até deungon la ilaha, hana lé maklum-maklum nyang sang Allah ka abéh hana mandum. Apabila ka gleh até bidzalikan nafil qawil am, wa shalla alal kaunaini salatahu alal maiti al ma'dumi arba'an, wa khatama bisalami halahu hainaidin bi zinatid dukhul fi hadratil muluk al-alam. Apabila ka lheueh nyan mandum ka abéh beureuséh dada-dada teuh daripada taturi toh nyang nyoe dan toh nyang hana gét, nyang hana gét lé, ka abéh gleh, maka tasiap-siap untuk tateurimong deungon peue nyang neujok lé Allah Taala keupada geutanyoe. Falamma ghasala dzakiru qalbahu bidzalik, ngon nafi nyoe ka abéh tabéh peugleh mandum. Kemudian adoh lheueh nyan pakri, ha, wa shalla alal kaunaini, dan dimeuseulaweuet lé manusia tersebut lom alal kaunaini. Dah kaunaini niko nyang ka biasa beureumpok lam kitab pun na. Wa shalla alal kaunaini salatahu alal maiti niko. Peue seumayang, peue meuseulaweuet niko. Wa shalla alal kaunaini salatahu alal maitil ma'dum, wa hakadha kinayah an i'radihi an kulli syai'in hatta an jasadihi wa ruhihi al-i'rad tam, wa saral mandur lahu huwallah. Fal murad bil kaunaini jasaduhu wa ruhuh. Ya, kapan ko? Wa qila annal murad bihima ad-dunya. Kemudian, wa shalla alal kaunaini salatahu anil maitil ma'dumi. Oh lheueh dijih ka lheueh gleh dumpeue-dumpeue nyang na bak tuboh jih, wa shalla alal kaunaini, ha, dan dipeugleh tuboh dan roh, salatahu alal maitil ma'dumi arba'an wa khatama bisalam. Makna kaunaini nyang keuneuk nyatakan lé Teungku, yaitu jasad dan roh. Makna wa shalla neupeugah lé Teungku di sinoe, minah, bék ngieng lé. Hana sapeue cit peuingat keu peue laén, wa shalla alal kaunaini salatahu alal maitil ma'dumi, arba'an. Dan peue makna arba'an nyoe? Nyang beulayak makna taboh arba'an, makna arba'an min haitsu arba'an. Padahai lôn hana sagai-sagai peue makna taboh makna ju peuet lé mantong nyoe. Nyang keu nyan peue makna nyoe? Sabab nyoe ka kali nyatakan hukum nyang tabek likot, nyoe ka menyatakan apa nan, sistem zikir, sistem ibadat kan nyoe. Wa shalla 'alal kaunaini, bunawa apabila geutanyoe ka tasiap-siap tapeugléh mandum, oh, ka habéh gléh nyang kuta ka lheueh takhalli, tasiap-siapkan até untuk tateurimong tajalli bin nur. Bin nuri az-zakiyyi al-lami'i min ma'rifatil ula zil jalal. Falamma ghasala dzakiru qalbahu bidzalikan nafil qawiyyi al-ammi wa shalla 'alal kaunaini salatahu 'alal maitil ma'dumi arba'an wa khatama bisalami halahu hina idzin. Lughat mudah, muphom nyang peue nyoe. Liyatahayya'al qalbu litajalli bin nuri zakiyyi al-lami'i min ma'rifatil ula zil jalali. Falamma ghasala dzakiru qalbahu bidzalikal nafi al-qawiyyi al-ammi wa shalli. Hana teupeue makna shalla nyoe. Kaunaini geupeugah dalam dua peue, tuboh jaweueng. Soe macam teuk donya akhirat na ureuëng peugah makna nyoe. Hei göt ngon hana göt nyoe. Karena makna kaunaini bunoe na ureuëng kheun adalah tuboh ngon roh. Na ureuëng kheun donya ngon akhirat nyoe. Meunyoe takheun donya ngon akhirat, bah shalla, peue teuma meuseulaweuet nyoe makna, droe seumayang. Padub peue teujiboh makna lé phon nyoe. Dan boh makna meuseulaweuet ateueh donya akhirat, teukeudi makna nyoe dalam nyan hana cocok. Kemudian taseumayang ateueh donya akhirat leubeh lom hana cocok. Ya, jadi, nan, peue makna wa shalla, hana dua debu lom nyoe. Nyang leubeh layak makna nyoe. Nyang keunan tapiôh nyoe, insya Allah nyoe, falamma ghasala. Inan nyoe tanda benda. Falamma ghasala dzakiru. Inan. Dan untuk talanjut dari puasa tu, bèk sidroe nyoe. Artinya bèk umpama teungku di Jomblang kalon, lôn tuan kalon, bandum tu taeu nyoe. Di samping taeu bandum tu ka hana teupeue. Nyang hana teupeue, bandum tu tatanyong nyoe. Ka nyan ban ujong nyoe. Ha. Taeu hana muphom, tatanyong bak nyang patôt-patôt binéh tanyong nyoe. Mudah-mudahan até glah teunteuk deungon soe-soe nyang bri peutunjok glah. Ha, tacok nyoe mandum, meunyoe hana glah, tatinggai mandum nyoe. Ha. Lôn tuan juga, lôn tuan cit kalon, meunyoe item meuteumé, teungku juga cit, teungku seutôt-seutôt, meunyoe item meuteumé, até han meuteumé keudroe, tatanyong bak nyang layak that tatanyong, mudah-mudahan beumeuteumé. Ya, kaji nan nyoe.